Alucinante. Aquí se ve como un mar ahí, la entrada del mar. Y aquí, va un tren en ferrocarril, echando humo. Pero este mar acá es espectacular, el mar aquí transparente entrando a la bahía. Buen día, papi. Re bien, gracias a Dios. Sí, espectacular. Aquí los atardeceres son mágicos. Espero lo puedan apreciar, así como yo, y lo encuentren y lo disfruten. Recuerden, suscríbete al canal. Recuerda suscribirte a mi canal Orlando X para que veamos cosas hermosas del mundo y para que lo mejoremos. Orlando X.